Nie bój się, nie zabraknie, to Krajowa czysta. Ja widzisz, przed wojną byłem komunista, bo ja chciałem być kimś, bo ja byłem Żyd. A jak Żyd nie był kimś, to ten Żyd był nikt. Może stąd dla świata tyle z nas pożytku, że bankierom i skrzypkom nie mówią ty Żydku. Ja bankierem nie byłem, ani wirtuozem. Wojnę w Rosji przeżyłem, oswoiłem się z mrozem i na własnych nogach przekroczyłem Bóg. Razem z Armią Czerwoną jako politruk. Ja byłem jak Mojżesz, niosłem prawa nowe, na których się miało oprzeć odbudowę. A potem mnie, lojalnego komunistę, przekwalifikowali na manikirzystę. Ja kocham Mozarta, Bóg to dla mnie Bach. A tam, gdzie pracowałem, tylko krew i strach. Spałem dobrze, przez ścianę słysząc ludzkie krzyki, a usnąć nie mogłem przy dźwiękach muzyki. W następstwie października tak zwanych wydarzeń już nie byłem w urzędzie, byłem dziennikarzem. Ja znałem języki, nie mnie uczyć jak pisać wprost, to co łatwiej można pisać w spak. Wtedy myśl się zrodziła, niechcący być może, żem się z krajem tym związał jak mogłem najgorzej. Za te hańbę zasługi, Warszawa czy Kraków, Gomułka nam powiedział, Polska dla Polaków, już nie dla przybłędów, pospolita rzecz. Wiesław jak faraon popędził nas precz i szli profesorowie, uczeni, pisarze, pracownicy urzędu szli i dziennikarze. W Tel Awiwie właśnie zza rogu z rozpędu wpadłem na byłego kolegę z urzędu i pod ścianę płaczu iść mi było wstyd, czy ja komunista, czy Polak, czy Żyd. Nie umiałem jak on chwały czerpać teraz z tego, że się z bankruta robi bohatera. Wyjechałem, przeniosłem się tutaj do Stanów. Mówią, czym jest komunizm, ucz Amerykanów. Powiedz im, co wiesz, co na sumieniu masz, a odkupisz grzechy i odzyskasz twarz. A ja przecież nie umiem nawet ująć w słowa, jak wygląda to, co niszcząc zbudował. I tak sam sobie zgotowałem zgubę. Meloman, nie skrzypek, nie bankier, a ubek. Oficer polityczny, nie ruski gieroj, ani syjonista, ani też i goj. Jak ja powiem Jehowie, za mną Jahwe stań. Z tą Polską związanym pępowiną hańb. Jak ja powiem Jehowie, za mną Jahwe stań. Z tą Polską związanym pępowiną hańb.